Tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye Baron si Ondel Ondel. Di video kali ini nih, Aye mau kasih tahu nih, kemarinan Aye ketemu teman Aye, Juragan Jengkol, Kojenap namanya. Sekarang dia punya hobi baru, ngibing di pinggir jalan sambil parkirin mobil. Hahaha. Ini dia nih teman-teman videonya, ditonton ye. Oi, Empok, Kojenap. Oi, sini. Bang Baron. Bang Musik, setelin lagu yang enak. Ayo mau joget nih buat Bang Baron. Lagunya yang kayak di TikTok itu mah yang viral ya. Bang Baron, bentar ya. Ayo mau siap-siap dulu, pengen joget spesial buat Bang Baron. Iya. Nah, udah siap nih, Bang. Ayo mulai joget nih, Bang Baron. Bang Baron, apa kabar? Gimana kabarnya? Jamilenya mana? Alhamdulillah baik, Jenap. Jamile ada no di rumah. Puyeng aye, tiap hari tiktokan mulu kerjaannya. Aduh. Na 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 na. Na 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 na. Oh iya, Jenap bagaimana kabarnya? Masih dagang jengkol? Baik, Bang, alhamdulillah. Udah kagak, Bang, sepi. Jadi ya begini dah. Jadi kerjaannya ngibing. Mari parkirin mobil. Hehehe. Emang ya, si Jamile dari dulu ondel-ondel yang paling narsis. Hihihi. Tahu tuh, aye mah puyeng liatnya. Hehehe. Oh iya, ini aye videoin ya, Nap. Sekarang pan aye punya channel YouTube. Wah, Bang Baron narsis juga ya ternyata. Biar kayak Hatta Halilintar ya. Hihihi. Iya dong, Nap. Pan aye mau semua orang tahu ondel-ondel. Hehe, iya bener-bener, Bang, bener. Ayo mau sapa temen-temen YouTube abang nih ya, Bang Baron, sembari ayo joget. Halo temen-temen, jangan lupa like, share, sama komen channelnya Bang Baron. Namanya apa, Bang? Namanya ini channel Abang Kalip sih, namanya Kalip The Explorer. Jangan lupa di subscribe juga ye. Iya. Ayo dari ulang dah, Bang. Jangan lupa like, share, komen, sama subscribe channel Kalip The Explorer. Gitu ya, Bang, ya biasanya ya. Iya, Nap. Makasih, makasih. Empok Jenap jogetnya yang heboh ye, biar teman-teman Aye pada suka. Haha, siap, Bang, ya, ya heboh nih sambil markirin ya. Oke deh, Nap. Makasih ye sebelumnya. Nah same, Bang. Nih tontonin terus ye jogetan aye. Cihuy. Bang Baron, kayaknya Aye kagak bisa lame-lame nih, Bang. Bang Baron, Ami Jamile sama temen-temen YouTube. Sehat-sehat terus ya. Lain waktu kita ketemu lagi ya, Bang Baron. Salam buat Jamile dah. Bang Baron, Ami temen-temen YouTube semua. Deh. Iya, makasih banyak ya, Mpok Jenap. Hati-hati di jalan. Dadah. Tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk.